Baba, wẹ sẹ, u na gba gho da. E mama ye kere ndo shekere mama. Ọkọn ra. Loose, yes. Thank you. I give you glory. Amen. Thank you, Father. Thank you. Imade. Yes, she's all right now. Wẹ sẹ, Baba. Wẹ sẹ. It's all right. Wẹ sẹ. Yes. Jesu wẹ sẹ. Wa aro Osanobua. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Mama yakarodo meke shereke ọkọn ra. Mama ratete. Thank you, Father. Thank you, Father. I mean, where I vbe do tuẹ ọvbehe na, ẹwẹ laghọ ọmwa vbe eso, ọ na zẹ mwẹ a de do tuọ. Erha, u gha gui, u ma gui khọ, u ma gui khọ hiehie, la wo, I dee. I zẹgẹ wa ghe ne u mu yere de ọga nẹ. Ma gba rre evbare kugbe vbe na vbe erha mwẹ, la wo. Ẹo, ẹo, I rri evbare, I rri evbare sisa. I ya yi ghẹ emwi rhọkpa. Ẹn, emwi wa nọ kakabọ. Iya, a gha wẹẹ, mẹ mwẹ ọmwa vbe lu uwẹ ye vbe iyeke. Mẹ mwẹ ọmwa vbe lu uwẹ ye vbe iyeke. Okhuo, imẹ. Evbare ẹdẹ vbe gba mwẹ unu, ẹghẹ ọ i gha wu nẹ nian, wa ya dẹ ẹkpẹti ọmọ. Wa do de emilayi, emilayi okhuo owa ne uwa gbe lele mwẹ. Ẹo. Vbọ i vbe sunu na? Iya. Ẹdẹ biribiribiri. Mẹ nọ, ebọmbu ne ọ yọ okhuo vbe egbe ikẹkẹ. Mẹ nọ, ẹdẹ biri ne ọ wẹ ya vbe ugbo, mẹ wa nọ, ne ọ ru iyobọ mẹ nian, wẹ ne ọ wa ruẹ, ẹ i vbe gha rhie ẹho hin werriẹ nẹ. A ke do gha ru iyobọ wa wa ruẹ nian. Ẹdẹ biri ne okpia. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ wa nọ, ma ma vbe gba vbe eva. Mẹ dia gban rria vbe ma wu vbe fian fe ma. Mẹ nọ. Igho, igho na kpa kan wa gu mwẹ. Te imẹ te kẹ emwi ne iran dẹ ne mechanic, mẹ ọna, ọghe okhuo ne ọ rrọọ, ẹdẹ ọ vbe ya do zẹ. Gie a vbe a miẹn ogie vbe unu ẹn. Ẹ o, I gie o, I gie rhunmwuda sisa. Ẹghẹ I na wẹ drive ẹghẹ nia, owa ẹre ọ tama mwẹ wẹẹ, wa khian mu okhuo lekọn na, u ka bọ sia kọn tua. Ne ọ miẹn ehe na rẹn ẹghọ lọghọ. Biri, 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 biri. Mẹ nọ, okpia gha rhuọ mwẹ, ọ rhuọ ma. Biri, biri, biri. Mẹ nọ, ebọmbu ne ọ yọ okhuo vbe egbe ikẹkẹ, ọ wa vbe owiẹn gha zighi ikẹkẹ vbe owiẹ fiọ ifuẹ, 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 ọ na sẹ mwẹ ya da yẹn vbe iye karo. Ovbi erha mwẹ. Sisa, nene evbare na ban vbo? U ma gu vbe ban. Ẹ o, I miẹn ọna nẹ nian, ne I ya mu ẹko. Ẹmwẹ wẹ lọghọ gbe. Mẹ nọ sisa. Mẹ nọ sisa, ebọmbu ne ọ yọ okhuo vbe egbe ikẹkẹ. Ebọmbu ne ọ yọ okhuo, mẹ rhie agbọn rhie avbe ma wẹ. Wẹ ne evbare rre sisa. Mẹ nọ iye sisa, mu ne evbare rre. Ẹdẹ biri, biri, biri. Ẹ o, ya wẹ ne a ghọghọ. Egbe iran wa wẹ mẹ, I ghi ta emwa na, iran gage ya, mẹ ne iran yi rhie ude ta egbe iran ma rẹn. Lamogu. Ọ, Koista. Du wa vbiẹ. Ẹn, kọ, Koista. Kọ. Sala nọ yan wa te nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Mẹ nọ. Iwẹ nọ. Ya yi ghẹ emwi rọ. Ẹ o, come, madam. Yeah. Kọ. I miẹn somebody na mu yi ba evba. Ẹ wẹ room to let. Ẹ na wẹ ni do mu gha. Koista. Kọ. Ọdafẹn. Ọrọwa. Emwi ne ọdafẹn. Mister Winna. Wẹ na sẹ na ta. Obọ wẹ vbene okhuo ye, owa mwẹ lọghọ gbe na mu. Sister Iwọndọ. Ọ sẹ ne na ta. Ọ sẹ ne na ta. Igho kpọkpa imẹ. Ilẹ ya ti asa. Ẹ wọn ta. Sister Lani, ghẹ nene uwa. Aje, unu wa nọ. Ma rẹn akaka nọ, kẹkẹ vbe owa mwẹ. Yeah. Nọkpa wa. Imo wa na ọmọ nọ bu. Ọ rre ne ọ vuọn owa na, dozen ọkpa ọghẹn mwẹ ne ọ rre evba. Ivbe kẹ ne iran viọ, I ma miẹn wẹ egbe do ku dozen ọkpa ọghẹn mwẹ do ba ẹre. A tu wẹ vbe a wan mwẹ ẹko na. Iran wan, ya, Sister Lao. Ya o. Imo wa ne uwa vberriọ a wa. Sister Lao wo. Ena iran wa fian. Iwẹ. Ẹ o. Imo wa ne uwa vberriọ. Ena ni rre emwa na nẹ, wa khu iran kpa. Ehan mwẹ yogho, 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 yogho ta vbe owiẹ. Uwẹ gbe do ku ọghuẹ na lẹlẹghẹ bi na, u do ku la ba ẹre. Sister Lao, Lao wo wo. Ẹ o, iwẹ hẹn. Lao, ima bu Iwẹ o. Ima bu kankan, ma nẹ Ija. Ni nọ bun. Wa ni sabọ mẹ, I gualọ. Mẹ gualọ ye, ye lahọ. U sukpe somebody ni dọlọ yi mẹ fe. Ne iran dẹghẹ ẹre. Osanobua, vbene wa gba san na hiọn avbiẹ. Oko! Ma bẹghe, usun ni khana, a ma yo, ọ vbe kpe nẹ, didididi, Osa vbe owiẹ. Ma bẹghe, bẹghe a ma yo, u vbe kpe nẹ, u vbe kpe nẹ, Osa vbe didididi. Ọmọ ma, u ke a rre emwi ne owa na, egbe ọmọ. Wa ghe mama kpa o, ikpẹ ọgbọ ẹvbo. Wa ghe mama o. Hey, my baby. Oh, sorry, sorry. Is it not okay? Sorry, sorry, sorry. I ma vbe kha wẹ maybe wa vbe go, wa vbe a rrie assignment ọghe Osanobua. Iwinna ne Jesu mu ọmwa yi wẹ, a do dẹ vbọ. Emwi ne I tie ruẹ ba. Khama iyuẹ wẹ, we need a special deliverance and prayer for 7 days, day and night. Rhunmwuda ihua ne ọ zẹdẹ a do a tuọ, Osanobua wa reveal ẹre mẹ. Mọ. Pastor. Yes, yes. Oyi werriegbe wa vbe do ra vbe church. Eh, eh. My own church, Church of the Lord. Iran do mu. The keyboard, iran do mu. Keyboard. Keyboard iran do mu. Vbene uwa ya rre uma ni, ne uwa ya ho ne uwa si mwẹ ke otọ. Erriọ uhunmwu ne ọ vbe ọdiọn iran la uwa tota ọkpọkpa, uhunmwu ne ẹrọ vbe ghi la hin. 3 months ago, emwi na wi vbe church. Am I right? I na wẹ ne okpia okhuo fast for 7 days. 2 weeks ago, emwi ọvbehe na vbe wi, I te ghe Ambrose. Ma to ghe. Lare, ẹgbẹe mwẹ. Wa ghẹ zẹdẹ ho wẹ I a vbe tọ nọ na, ne okpia vbe okhuo vbe ya fast, na vbe ya pray for nene emwi days. Kẹ, mudia, I ta vberriọ yeye, I rẹn emwi ne I gha ru, kẹ, ivbi ẹkpo ne okhunmwu, te I khian gu ima rẹn. Ọkhua na dagba fi, te I gu ima rẹn. A i lẹ ẹre ne ohanmwẹ a tie ogun erha mwẹ, te I gu ima rẹn. Isango ne bọ wẹ I khin ya ko wa, uhunmwu ne ẹrọ vbe ghi la hin. Keyboard! Wa ya wẹ, mọ, go get out. Ọkhua ẹre de lu ọghe. Ye karo. Ọ vbe khian o, Ẹdẹbi. Ee, I vbe rre. Ọ, bọ khian. Ee, rhie evbare mẹ rhie kan ẹko. Ọnii igho khian rhie rre. Wẹ vbe rhie ukhian mwẹ fata rre ne I ya mu ẹre ye owa rhunmwuda ẹko ne ọ gu evbare gu emianmwẹ. Ẹdẹbi. Ee. I ya ye uwu ye rre gu mwẹ vbe ẹkpọngban. Iya, ye karo dẹdẹ ne I vbe rhie ọnii Osa. Ẹdẹ ne u rhie emwa na kiekie na, ne u dẹ ẹkpọngban ma ha sa mẹ. Iya, ye karo, ekọsẹ ọ ma te vbe gun khian vbe a mu mwẹ ru, I ma rhie Osa, I mwẹ Osa vbe udu. I gha to ghe dandandan, uhunmwu okpia, uhunmwu okhuo. Ọ ma, ọ ma ghẹ fẹn, sokpan u yere ye karo. I ku ẹbọ giẹgiẹ, ọ gbe trader o. Mu yọ, I gha sa. I gha sa rhunmwuda, I gha iwinna nẹ. I gha sẹ owa I lovbiẹ rhunmwuda ikpia ne ẹmwẹ okhuo, uhunmwu iran ya lovbiẹ. Okpia ne ọ mwẹ okhuo, ọ ya lovbiẹ. Okpia ne ọ mwẹ okhuo a khian lovbiẹ. Ọ ka ye obọ ghe bed, ọ ka tota nẹ, ne ya tota yan mọmọ vbe ọhoghan ẹn. Ne ẹmwẹ okhuo ne ọ rrọọ ye uhunmwu kọlọ bed vbe lọghọ ẹwe, ẹ mu yọ vbe I gha. Emẹ nọ, ebobu nọ ye okhuo vbe igbi kẹkẹ. Mu Ẹdẹbi ni nọ wẹ ya vbe ugbo. Mu mẹ ne iran mu ẹre ye owa ẹre. Ghẹ vbe gberra, vbe sẹ kere ba wẹ nian. Ẹhẹn, ọ ma, ọnii ọghe customer. Erha ovbi akpẹ rre owa. Ọ ma da rre owa. Lala rre imẹ kevbe. Madam, vbe mwẹ. Ọvbokhan o. Ọkpa ọrriẹ ẹki nẹ sin. Ai, ọ gẹn vbe ota na. Vbene imẹ tenant ya rre owa. A wa vbo, wa khian park. Ẹ gha vbe solo yi. Da, ukpo, ọ wa wa ya biẹ. Ukpẹ ẹn, ọ miẹn ẹn. Nene emọ ne uwa wa biẹlẹ, vbene iran ya re, eni iran ya nẹmẹ. Ya lasi ni la wa fian na. Ọ khian wa ye vuọn ni zo ni wa. Madam, la ọ vbe to ibiẹka ni nian. Ẹ ni ibiẹka mẹ kha na. Iya, a ke ghi khọn ruẹn khian. A wẹ na miẹn egun ne ya miẹn wẹ si. A ghi ya miẹn egun. Madam, emwi ma nian. Ee, ẹ gele ẹvbo wẹ ẹ nian. Nene emwi wẹ nọ ne guẹ mu ye egbe. A ya gualọ emwi ya gba. U gba gele egbe. Ke ebe ya nọ rre wa a tọn mẹ. Egbe wa wọ mwẹ, my brother. Ọ wa rhie emwi te mwẹ vbe owa, werriẹ nọ. Wẹ, iro ne meeting na te mwẹ do wẹ irẹn ya. Ọ wẹ ye ọ ghi mẹ, ọ wẹ te ima khian pack. I na wẹ madam, wẹ vbe sunu, ọ wẹ ukpokpo ma ya biẹ. A vbe te egbe mwẹ vbe rẹ. Ẹmwẹ nọ. Ẹmwẹ. Okhuo na, ya mu miẹn. Ọ sẹ na wẹ egbe mwẹ na ya. I ma dede emwi ne ọ yọ ọmwa mu owa vbe obọ, ọ ye emwi ne ọ gbe ọmwa. Okay, wẹ nẹ mẹ kene irẹn biẹ ka ne I ya rrie. Wẹ guan sẹ, ya yi nian, ẹ ra sa mẹ na khuẹ. Obọ ibibi, wẹ ne ye obọ ru. Baba. Wẹ ne ye obọ ru. Wẹ do ta yi bẹrẹ, je tuntun ne uwẹ na. Edia wẹ. Baba kọ. Edia rọ ya yi mi. Edia nọ. Baba, eni do nọ wẹ. Wẹ ghẹ evba rẹ kpa rre, wẹ unu righo mẹ ya levba ẹre. Ẹn. Mẹ wẹ ọ mwẹ emwi ne u khian nọ, ọ ya ruẹ do a rẹrẹ mwẹ vbenian na. Rhunmwuda gheghe miẹn ovbi ọdiọn wẹ vbe owa ọmwa. Vbe ka ya ru ẹre, baba rhie mẹ emwi ya levba ẹre. Ẹo, ọkpannike, ọkpannike, eo ẹ lele mwẹ. Baba rhie igho mẹ ya levba ẹre. Ẹo, lare o. Ne I na rhie igho nuẹn ya levba ẹre. Avbe iran ne u lele ni, ni do a mudia ye uviẹn emwa na vbe la khian la imọto ye gu. U lele iran kua kẹkan. Iran rhie igho nuẹn ya levba ẹre, a ma sẹ ne ọ koko mwẹ. Baba ni wa sẹ, ẹgun mwẹ gu wẹ guan wẹ na. A ma sẹ gbe igho evbare ne ẹmwẹ fo unu wẹ. Ẹgun mwẹ guan. Ẹ ya de kankan de siga nu. Ija, evbare na ye ye ẹkhuọmwa, ẹ a ghọmwa. Ne I ye ya ko mwẹ na, ẹ a lele mwẹ sẹ imi. Gu mwẹ guan, gu mwẹ guan vbe ne egbe guan ya vbiẹ. Ọdọdọ gu mwẹ guan vbe ne egbe a ya gu mwẹ ya vbiẹ, baba ọ fiẹku lele uẹ. Ẹ i wa ya ye ẹvbo ebo ya mu imọto. Mu igho, mu gie rre iran, uwẹ wa. A? Te uwẹ wa nene ẹvbo ebo ne u vbe a mu imọto gu mwẹ, I ma he sẹ nọ imọto, a u ma sẹ nọ. Wa dẹghe wẹ nian. Ẹ nọ mẹ ne ọ rre wa dẹghe. Ne I wulo ye ẹgbo ni, wa dẹghe ni. Ne I wulo ye ẹgbo. Wẹ ye ọdọ ne u wu. Wẹ ye ọdọ ne u vbe wu, u gha vbe wu ye ọmwa o, ẹ u mwẹ emwi oya rhunmwuda, ẹmwẹ ye obọ ne u ye mẹ. U gha fian wu ye ọmwa o, mọ suẹn. Mọ ma suẹn. Ivbabọ fiẹkun lele uẹ wẹ wẹ ọkpa ne ovbi Osa na. Wẹ ye ne uwẹ wu. Ọma, ọta nẹ, wẹ ne iran dọlegbe gha die emwa. Wẹ ne iran dọlegbe gha die emwa do ye uviẹn ghe uwẹ nẹ. E ghi ya khu iran ye owa na rre, ma i rhie iyuẹ vbe ibo owa na. Wẹ ne iran dọlegbe gha de vbe ota nẹ. U fi obọ ye ukpokpan gualọ emianmwẹ ne ọ ye wẹ. Ẹbọ ne u tie mwẹ ya fe erhunmwu khian nọ mẹ. Wẹ gu mẹ ọkpa kan ọghọ mwẹ. Ya yi wẹ. Ọ na sẹ ẹbọ mẹ. I wu. U wu. Wa wu. Wa, ọmọ vbe kha wẹ emwi ne erha, a wa, mọ suẹn. Vbene u ma na i gu odẹ ya la na fian wu ye ọmwa o, ọ ma kan mwẹ. Wẹ ne iran dọlegbe gha dee, ne iran do mu igho ye ọmwa owa mwa na. Wẹ, uwẹ nẹ, e ya ya khulu iran ya ladian vbe emwa na rre, uwẹ nẹ a ya khulu iran ladian. Ọmwa rhọkpa de mu ne na lele mwẹ wẹ na, Ebaria lele mwẹ wẹ na. Rhunmwuda, wẹ ọmwa rhọkpa rre uwẹ, ma wẹ te iran guọghọ. Ebaria. Ebaria lele mwẹ. Tama wẹ. Wẹ, diẹghẹ mwẹ, diẹghẹ mwẹ, ma do la wẹ gbe, uhunmwu wa vbe yu ọ nu wẹ ne iran guọghọ. Ebaria, Ebaria, Ebaria ni ọ la wẹ gbe vbe ota nẹ, uhunmwu wa vbe yu a khian guọghọ vbe uwẹ. Ebaria la wẹ gbe, baba. Do rhie igho evbare mẹ. Abọkhian. Wa tie uwa, ne I tie uwa kpake wa bun. Enoka vbọ, igbaha, ẹre ne iran miẹn uwa igho wa vbe ukpo. Vbene ukpo gie eva, ọe, wa hia. Wa rẹn vbene ọ ghi kha rẹn na. Ẹgogo rẹn gha wa tu, I wa gbe isan gate ne I wa rhie isan mwẹ. Ọmwa ne ọ ma ghi la owa vbe ẹgogo rẹn ni, a wa dee, ẹdẹ eso obọ, ọ wa rhie egberra, wa rhie eke ne ọ ke dee, rhunmwuda I khian rhie isan ke egbe. Vbene ogie 70 naira ye point ne I wu kpa ye owa khian ra. Vbene ogie nẹ vbọ, ọe, a i tama ibiẹka uwa, iran wa stop otiko ni na mu oku yi. Dọmọdọ wa dẹ ẹkpo ne ibiẹka ẹre. Ne ọ ghi sẹ 100 naira, ẹ i wan ne mu iko khian do ya mu iko yan. Ukuki. Ọ fo ne ẹmwẹ ne I vbe tama uwa. Ọna, ọ te mwẹ emwi ne I vbe ta o. De ne ọ kan vbe igho owa na nọ, uwa zọdọ obọ. Vbe ọghe mwẹ tẹn mwẹ, mẹ wẹ mẹ rherhe ke iwinna rre o. Rherhe ke iwinna rre. Ọghe ẹgogo rẹn ni, ọ mwẹ vbene ọ khian ye o. Vbe levba sẹ evba, madam. Eko wẹ wa, mẹ wẹ ọyan wo eva o. A gbe, a go ne ọyan wa si mwẹ owa. Obọ ne uwẹ ye na wẹ na nian. E tenant wẹ ne uwa wẹ gba rrọọ. U gha miẹn emwi ọghe ya khuiro. Ma ni vbe rre ototọ obọ nọkpa vbe odọ. Ma ne tenant ni, ma i gba ziro kugbe, ẹghẹ ma gha ya khuiro, ma gha khuiro ko wa khuiro iba, wọ khian wa eke ma kpa ya gu ma khuiro iba, ivbi oko wa vbe odọ. Uwa ye ẹrinmwi, ẹ ma wa ye si. Lare, Amayo, mẹ sẹ vbe ye uwu ẹko wa. Irẹn ma ye uwu ẹko wa. Wẹ ma ye onu rhọkpa, a lala wa na. Etẹn mwẹ vba wẹ sẹ, kọ yi ma. Mẹ a kpa, wẹ sẹ. I wa rẹ emwi. Lare, ẹ na, ẹ gie ẹgbẹe rẹ nọ ke rẹ emwi. Ọ wa rhie ukpo ya mu pick up do a rẹ emwi. U ma na rẹ emwi yo, wa vbe ọkha, wa da, ẹgiẹgiẹ, wa ladian. Wa ladian, wa i gu omi gu zẹghẹlẹ vbe agbọn. Emọ bi, emọ bi nọ ye vbe okhuẹ. A khe ne ọ wu na lẹ di nọ kẹkẹ. Sama gu emwi ne ima ma. Na, na, na. Mẹ ma rẹn vbene okhuo na ya ru emwi hẹ kakaka. Ẹ ne ọ wu yọn ikpian bọ nọ rẹn igho. Irẹn ho vbene irẹn miẹn igho ya silo Ekwabetọ kila wa, erriọ agbọn ni kẹ ya wa ye. Ọ do rhie ba igho owa, ọ rhie ba igho ukpa. Eke na mu iku yi, ọ wẹ na ghẹ vbe mu iku yọ, iran vbe ya mu ọmwa rre. Ne na khian vbe ha sa na, ọ vbe do a mu iku. Vbe rhie ba igho owa, vbe rhie ba igho ukpa. Wẹ ta evba ban, u ta evba ban. Ẹki a guan na ya uguare ne ọ support ọmwa na, mẹ gu ọmwa vbe obọ ẹre, a sẹ gbe a do a zẹ uwu ogbo. Ne iran na gele gbe isan ye uwẹ unu ni, wẹ tẹ, wẹ guan vbe avan. Ne iran na gbe isan ye ọmwa unu, wẹ miẹn imẹ kpa odẹ rre do a tubọ mwẹ obọ. A? Isi a kpe ẹre na tunu ukpu ne a da. Di sẹtin zin egbe ban, I gu ẹe guan. Ẹ, a khian ke ya dẹ ne ọ yọ ọmwa ẹre. Ẹ, a khian. Ẹ, a khian. Ẹ, a khian, I gu ẹe, ọtakhọ na, u gu ẹe dẹ. A khian. Egbe, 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 egbe. Mẹ kue ma sọ ọgbọn vbe do. I ma ni understand anything na. Hey, how about this? Mo wa zi okan church vbe do. Ima. This one, mẹ ghe church aye na. Mẹ ghe church aye na. Ambrose, e Bible study wa ye na, iran ni kẹ iran ma rre. Ambrose, iran ni kẹ ma rre. Avbe choir rre uwu church ni, Ambrose. Ẹ vbe mẹ ghe uwu church ni, Ambrose. U ho ne u mu church na rhie ẹmwẹ obọ a? Esu ne u ka rhie ọgbo a, Ambrose. Pastor, you ma understand. U ma understand? Okay. Te uwẹ ho ne uwẹ mu church na rhie ẹmwẹ obọ? The Church of Jesus Christ, u ho ne u mu rhie ẹmwẹ obọ? Ah, Pastor, ma ma wẹ emwi rhọkpa. Gunnu ẹ. Erriọ uwẹ ye a? Iran wa tie ẹre. Erriọ uwẹ sakan. Erriọ uwẹ fi ẹto a? I thought you are a responsible girl. Mẹ ma wẹ ke sweet and chewing gum na, ẹ wẹ ye. Ẹ o, izabọ wẹ, ẹ Bible ye. Ukpẹwẹn wẹ i khara kua nẹ ke, ẹ lẹkpa. Have I ever touched that place? Ke na Ambrose ya lu bọkan ni. Has the man of God touched that place? Have I ever tampered that area? Ne uwa do ado ni. Wa ye owa khẹ mwẹ dia. Wa họn. I will deal with you. Oya, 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 no fear. Ọ landlord, iran lugba, iran ho ne iran su, iran si ugba. What is it? What is it? Come down. Come down. Come down. Make sure you come down. Come down. Madam. Madam, who say? Madam, who say? Sir, 6 months. 200,000, who pay? 200, 200. Madam. 200. 200. Who say? 200. Okay, no. Yeah. Madam, leave this thing here. Madam, I don't care, sir. I don't care. Why, see, eh? 200. Wa ni ye Osa yi, Osa ghe rua o, wẹ ne ọ ye Osa yi, Osa ghe ruẹ. Wa ni ye Osa yi, Osa ghe rua o, wẹ ma ghi yerre o, a ẹvbo Osa o. Wa ni ye Osa yi, Osa ghe rua o, wẹ ma ghi yerre o, a ẹvbo Osa o. Wẹ ma ghi yerre o, Osa o. Wẹ ma ghi yerre o, wẹ nọ nẹ ọma. Baba ló wà. Wa ni ye Osa yi, Osa ghe rua o, wẹ ma ghi yerre o. Ọmọ mi ya ni kpetu ọyọ. Ibiẹka na wa ga ke ba tọrọ ya tota. Uhunmwu ni mu kankan nọ na, ẹgẹ miẹn mwẹ la mwẹ rre o. Dọmọ aba. Oye, tota, tota, oye, tota. Nu wẹn, a tọ kpẹ. Dọmọ. Baba, okhian gẹgẹ rre, te wẹ ni gẹgẹ do nọ wẹ. Jesu. Ya ti nọ wẹ. Emwi ne uwẹ ni dẹlẹ rre. I ma ghi Jesu vbe ovbi sẹ wẹ kemwi kemwi. Wa miẹn emwi gbe. Ah, Okakhae. Okakhae. Esiasi o, deba ẹre ọkhọ koko. Ne I kẹ guẹ, wẹ vbe agbọn nian dẹ baro guẹ vba. Okakhae. Esiasi o, deba ẹre ọkhọ koko. Okakhae, Esiasi o, ovbi ọkhọ koko. Ọ ma vba. Ne I kẹ guẹ. Ya wa gẹgẹ ya dẹ lọ ni. Lẹvbe tota tota yẹ. Ebo wẹ vbe ghi. Wẹ. Orí èmi. Dọmọ aba, ya wẹ ni a ye na miẹn ti mo hu kere kere. Ẹ vbe guẹ na mo wẹ. Eya ya khin. Dọmọ aba. Ẹgbẹn na wa. Wẹ na ya nọ vberriọ, ibiẹka na. Baba o. Ọkhọ na wa digo. Ọjọ kpẹ. Ọ mira, de na gbọn ma mẹ gbe wo. Arọ ni ghi. Baba rre owa. La vbe dian. Dọmọ. Dọmọ, mẹ dẹ bidi nọ. Uresi. Dọmọ aba. Kpobọ, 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 kpobọ. Dọmọ. Kpobọ. Ah. A piẹn evbare ye ẹvbo na yi. Kpobọ. Ọna e pastor. David. Pastor. Wa piẹn evbare ye ẹvbo na vbe la Musa giẹdẹ vbe ukpukpẹ. Ọ ghi lọghọ, pastor. Ọnise, ọ mi la wa, ọ mi la wa ta lọ. Wa ma vbe nu ya wẹ. Goe, wa gha ye ivbi ẹre ya viọ ẹbọ kua nẹ, wa do viọ uwa ye odọ ọbo. Gbe viọ ma ye ẹre vbe la Musa giẹdẹ vbe ukpukpẹ, ọ ma. Ya yi yẹn sẹ gua. David. Dọmọ aba ka da o. Dọmọ aba. David. Baba. David. Ẹvbo gha, ẹvbo gha. Abi abo baba. David. Ẹvbo gha ọda o. David. Ẹ na mẹ. David, David, David. Ẹvbo gha ọna o. Ẹ o. Wẹ i vbe viẹ nene. Wa viẹ ẹbọ, wẹ ni viẹ nene, a viẹ ẹbọ kua. David. Ivbi ẹre gha viẹ ẹbọ kua nẹ, wẹ do viọ, wẹ do dọ ko. David, la wo, David. David. Pastor, dede, die mẹ o. La wo, la wo. Die mẹ o. David, la wo, lahọ, lahọ. Lahọ. Wẹ, esu wẹ, esu wẹ ọ mila. David, lahọ. Esu wẹ ọ mila, emọ mila wẹ fian. Ẹ wa, Ẹ gha nọ, ẹ gha nọ, David. Hey, listen to me. The man of God. Osanobua ta ebe nọ, wọn na wẹ, evbare ke evbare ya ọ ghi rẹn nọ. Ah, truth. Ghe, ọ si ẹ, deghẹ esu mwẹ evbare ya. To the Lord. Ẹ o, ọmọ mi la vbe Osanobua kpa eva khin. Osanobua diọn, Osanobua na de yan emwi ya fẹ. Osanobua de yan emwi ya. Sokpan vbe uwa i na re ivbi ẹre ne iran ya viẹ ẹbọ kua, wa do viọ uwa ye odọ ẹbọ ẹ. Debbie, listen to me. Even the man of God ta. Ẹ de fua. Gọre. Mu ẹdẹbiri ne ọ wẹ ya vbe ugbo epopu ne ọ ye okhuo vbe ikẹkẹ, wa owu irẹn a si yọ ufẹ, mẹ nọ, ọ ma ya ye mwẹ wẹ. Ya yẹn mwẹ wẹ zẹ guẹ. Wo fi ma ye aro vbe la mu Osa gie ẹdẹ vbe ukpukpẹ, pastor. Ne uwa ye ẹre ọmwa. Mẹ re ọmwa dia. Ẹhẹn. Mẹ re ọmwa dia. Esu imẹ ba he. De ne uwẹ ghi rinmwian imẹ yi na. Ẹ, u na wẹ u khian ye mwẹ sẹ. Avbe eze gbọbo ne ọmwa hẹ. Wẹ ghe pastor ẹkun. The man of God, ẹn wẹ do a ta khian. A gbọbo ne ọmwa hẹ. Debbie. La wo. A gbọbo ne ọmwa hẹ. You know, just ne I ya khama wẹ wẹ ye, I'm a man of God. Debbie. Pastor. Wẹ wa rhie ya nuẹn, this is 500 naira. Wẹ ọdẹ ne uwẹ la ke miẹn gbọ. Wa yọ nọ na. Anything wẹ i gualọ, come to the man of God. Ẹ ya wi ye rhie. Debbie. Ẹ, ọni mi wa ye ta. I ma unu ne date a rre by the man of God. Emwi ne Bible ni, emwa ni gbọn ẹn, emwi ne tẹlẹtẹlẹ iran khin. Wa dọ na yi, ma na sọrọ yọ. Ya wi ye bun do a gui o. Ẹ, I gu igbe. Ẹ ti te emwi ne uwẹ ya gualọ, come to the man of God, miẹn. But Debbie. Ọ ye emwi na sẹ. Ekpa. Pi, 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 your mouth. Ekpa nọ. Yeah, de. Ọbo ya yere o. Bẹ, ọma. De ka do ya wẹ ni do so do gbe. Rhunmwuda, a yọghọ mwẹ ghe ota ye owa. Igho mwẹ gu mwẹ ladian. Irẹn ya de nọ. Dia rhie rhie vbe ẹdamwẹ, mẹ dee. Ighọghọ nuẹn rre. Ye ka do miẹn igho. Ke igho ne u ka mwẹ mwẹ re, ke ne u dẹ nẹ khian rhie hin vbọ o. Ẹ, ghoe. Ghoe, ye ka do ya gie ẹghẹ mẹ o. Ya gie ẹghẹ mẹ rhunmwuda. Ghoe, pastor, ẹ ọ rhie igho ne imẹ, danmwehọ ye ka do. Vbe pastor mẹ na na rhie igho nuẹn? Danmwehọ nẹ, ẹmwẹ wẹ odukhun odukhun, ẹ ọ yo. Ọ wọ rre ototọ. Ha? La miẹn mwẹ. Ghoe, wa. Ma miẹn. Ẹkpoli ẹkẹ gha ye oya mẹ, ẹkpoli ẹkẹ na gbe mwẹ, ẹ ru mwẹ, ẹ ru mwẹ vbiẹ rhunmwuda, a ru eva, ẹ ọ gbe mwẹ. Ẹ wọ, ẹ ọkhọ na gha rhunmwuda gbe. Ghoe, ya gie ẹghẹ mẹ ni kpa rhunmwuda pastor rhie igho na ba mẹ. Wa mẹ pastor na rhie igho nuẹn miẹn, la ye tita lọ. Ye ka rre ọ ma gba. Ẹ, uwo ni tama wẹ vbe ọ zẹe. Ne pastor na rhie 500 naira ne mẹ. Mẹ wa gu uwẹ guan, ya kakabọ gu uwẹ guan rhunmwuda okhuo ne ọ mwẹ ọmọ, ẹ i mẹ te ẹmwẹ ma. Ọ ma na i gua ye ẹmwẹ mwẹ yo, I gbe ọmọ wa. Egbe na miẹn o. La ghọghọ wẹ ladian. Ẹ, uwẹ nọ mwẹ vbe ọkan mwẹ kan pastor ma. Ai, ta, khian, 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 Wẹ, u gha rhie amẹ kpotọ, I dọlegbe die emwa na o. Wa wa gbọn, wa ma gbe ye, ye gbe ọmọ. Wa o. Igho mwẹ ma gba ye ka do. Igho mwẹ ma gba ye ka do. Ye ka do, igho mwẹ ma gba o. Ọma u yere. Wẹ nọ mẹ ọta wẹ vbe ọkan mwẹ kan pastor ne pastor na rhie 500 naira mẹ. Ẹ i na wẹ okhuo ne ọ mwẹ ọmọ, ẹ i mẹ gu guan rhunmwuda. Ọ ma na gua ya mwẹ mwẹ ghi yo, I gbe ọmọ lare, wẹ gua ya mwẹ ọmwa yo. Ọmọ wa guan ye owa rre ne odẹ gha dee, eke ne ọmọ la imẹ. Ododo. Ẹ o, uwẹ la vbe owa na vbe ne odẹ gha dee, wa ghi ye. Iye lọ sẹ mẹ travel, ọnii answer question wẹ. Lare Ododo, uwẹ te vbe kpa yan owa na rre, wẹ vbe tama imẹ ne ọ biẹ uwẹ. Rhunmwuda erha ne ọ ma sẹ ne ọ biẹ ọmọ, a biẹ ọmọ erriọ a gele wẹ. Ọ vbe ye obọ ne u ye mẹ, na khama wẹ. Mẹ vbe ye owu gha ne u ye ni, ekọlọkọlọ ya do gbe yọ. I vbe ye obọ ne I ye nuẹn, u gha ne u ye ni, ekọlọkọlọ khian do gbe yọ, ekọlọkọlọ khian do gbe yọ. Rhunmwuda erha ne ọ ma sẹ ne ọ biẹ ọmọ gha biẹ ọmọ, erriọ a gele wẹ. I vbe ye obọ ne I ye Ododo. Fọ baba. Doko. Fọ baba. Ee. Dọmwa ne u gualọ yi. Owẹ nọ baba. Lahọ baba, lahọ. Te uwẹ ne u gu mwẹ tama rẹn. Ne ọ la wo, ne ọ sẹ dẹfa rẹn mẹ lahọ, baba. Ne ọ ya jọ wo, biko, biko rẹ, biko. Ne ọ ya jọ mwẹ wo, biko, baba. Davehọ, ne ọ ya jọ wo, mẹ rhie owo rrie ọghẹdẹ. Rhunmwuda, ọ gha la owo obọ nẹ, ọ do gha zẹ do. Takẹ wẹ, takẹ wẹ rre evba, ojoko si, mẹ, Ododo! Ododo! Lare u vbe gbe ẹtin nẹ. Lare u vbe gbe ẹtin nẹ o. Lare. Ododo. Wẹ na vbe miẹn ovbi ekhọe ne u gu ya sinmwi ọdọ, mẹ ya wẹ ne ọdọ nọ, Ododo. Dọlọ vbe ovbi obọ Okhuo ne iran na do suẹn a zẹ do, mẹ ye uwẹ ne ọdọ nẹ. Lare, wa mẹ ne igbo na feel biscuit. Te uwẹ ne uwẹ sa do fua mẹ. Yan jọ sha mwẹ wo. Yan jọ wo, husband snatcher. Yan jọ wo, ọrhuẹ na. Mini yan jọ wo. Yan jọ wo. Yan jọ sha mwẹ wo, husband snatcher. Lare, egbe mẹ na, a wẹ vbe uwa na wẹ kẹkẹ. Lare wẹ mu ọghe bẹlẹ gi mẹ dẹ. Baba, la egui. Lẹ, u dẹghe emwi ne u si nẹ ọdodo ne ekhue ne ẹdẹdẹ muẹn. Ekhue nọ mu mwẹ. Ije wa la o, wa la o, wa. Iye lagha baba lare. Vbene u miẹn ọdafẹn ne u dẹghe a ru ẹzẹ wẹ. Wa ni die. Nọ wẹ ẹzẹ wẹ a. Wa ni die. A ma gba nọ. A ma gba nọ. A ma gba nọ. Ọrhuẹ na. A ma gba nọ. Wọ́n ṣe mọ́ fún bọ́bọ̀. A ma gba nọ. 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 Bọ́bọ̀ ọrhuẹ na. Ọrhuẹ na. Ọrhuẹ na. Ọrhuẹ na. Ọrhuẹ na. Ugiẹkhue gha muẹn, lare o. Wẹ ne do bu emwi tẹ ne ọ ma ma na. Die yoni? Ne ọ wa ro vbe a wu imuẹn na. Die yoni? A ro wa wẹ vbe rre usun emwa ne ọ mu ovbi mwẹ rria. Die? Baba, wọ dọ ye. Ah? Wọ dọ ye. Wọ zuọ. Na jọ mẹ wo. Lare. Iro ne irẹn ọdafẹn wẹ ne ọ mu mwẹ ọmọ rria. Mi ni yan jọ mẹ wo, baba. Ovbi mwẹ, a ma he kie. Ya ru awẹ o, baba. A ma he kie ovbi mwẹ kan dẹ, I miẹn ẹghẹ ọ ye owa. Ẹdẹ nẹ na hẹn ọmwa ne ọ mu mwẹ ọmọ rria. Lele, ẹdẹ. Ọna kidie, baba. Gọe, ẹdẹ nẹ na. Ọna kidie. Do ki, do a ma wo. Ọna kidie, baba. Wa ku ọwọ. Ọna kidie. Wa ku ọwọ. Baba, ya ru awẹ o. Gọe, lare o. Musa na, na jọ mẹ wo, baba. Do a ma wo. Jọ mẹ wo. Do a ma wo. Ọrhuẹ na. Lare. Ọrhuẹ na. Baba, ya jọ mẹ wo. Lare. Mi ni ya jọ mẹ wo. Do a ma wo. Baba. Ọdafẹn. Gẹ. Baba. Baba. Do a ma wo ọdafẹn wẹ. Agbevbiba. Avbe agbevbiba na. Agbevbiba. Oyire o! Oyire! Oyire! Oyire o! Oyire! La, madam, la wo wo kọ, mẹ nọ, eyo yi, mẹ ma yo nọ, la kiro mẹ, iko ede. Ma yo! A ma yo, unu ẹgọ tu na. Iya, after now, 15 minutes after now, no go to the moon ya. A ma yo. U do bi wa lẹ iwe baby kẹ mwẹ ma yo. Gbẹnẹgbẹ rre kẹnu kẹdẹ, ọ ghi owiẹ o. La, madam. Iya. Ewu na ma la wo wo. Kiro mẹ o. Mẹ nọ ya gbe ẹkhu na o. Ya gbe gate na o, ma biẹ. U gha gba ẹkhu ne I ya tama ghi ma rrie owa na ukhu. Ikpia obọ na ghi gbe, ẹ i ya khubọ ne I ya bọ owa na. Ya gbe ẹkhu ne I ma yo. Wa kie ya, ya gbe ẹkhu na o. Ya gbe ẹkhu ne I ma yo. Ne emwi rẹ uzọn wẹ emwi ra mẹ. Emwi ne a wẹ imẹ sẹ, owẹ kemwikemwi. Na dẹ, odunmwu wẹ do ovbi ọkhọ ba ọkakha. Ovbi ọkhọ na so lele mwẹ. Ẹna i ha mu fua owẹ kemwikemwi na wẹ, mẹ mọ nana. I gha sẹ owa di ibiẹka nọ, I rhie igho nian nian dẹ. Ọkhọ na wẹ, ọkhọ na wa rhie ovbi ọkhọ ni. Ọ na wa gbalẹ, na gbalẹ izẹ nẹdẹ, ọ na gbalẹ ibiẹba. Ọ i wa gbalẹ ọye kerese, ovbi ọkhọ na wa rhie unu. Ọ na wẹ ni wa, ovbi ọkhọ ma eso. Wẹ wa bẹghe iko. Ne ibiẹka ne uwẹ ka, ne uwẹ ru wẹ te ya okọ wa, ne uwa do gie emwi keke ba. Ẹ wa ka wa gie. Mẹ wẹ dẹ ya vbe. Mẹ ma gbọ. Wẹ do agbọga, wẹ ma ra wẹ wa ro. Ẹ vbe ka ba zọ kan wo gie. Iye mẹ. Dẹ i wa ro. I ma miẹn egbe vberriọ, ọ da wa gbalọ ovbi ọkhọ. Erriọ, I ma miẹn mwẹ, baba. Usun ni ma miẹn. Nọ, wa ya gbe. Nene emwi, baba. Iwẹ nọ. Nọ. Emwi ne I rhie ne iran rhie khẹ wẹ kue. Ọ sọ mwẹ obọ. Ọ kue kpọlọ. Ghẹ. Wa sẹ owa. U gualọ udẹn. Udẹn. Asikoto, wọn dẹn na. U rrọọ ẹre kugbe. Wa rrọọ ẹre ni. Wa guan yọ. Udi na kha ye, te ọ we. Udi na kha ye, ọ we. Te ọ we. Ọ we bọbọbọ. Ọ we. Esiasi otikọ ma gba. Awa. Ọmwa ẹrọ ne ọ khian rẹn vbe ọmobọ ne ẹvuẹ ẹre yo. I ta gele yo. A yo. Ẹmwẹ eha na. A ghi mwẹ ẹwẹn, a mwẹ ẹwẹn ta yo. Ọ gba. Wa Esiasi otikọ ma gba. Udin na kha ye tọ we. Ọmọmọ, ọmọmọ. Ọmwa ẹrọ ne ọ rẹn vọ mobọ, ọmwa ẹrọ ne ọ rẹn vọ mobọ. Ẹre yo. Baba. Emwi eha na. Emwi ni ọ rre uwu emwa. Wa rrọọ ekugbe, wa rrọọ ye uwu dẹn. I wa ta yọ. Sikoto. Udin na kha ye. Wẹ wẹ na tọ sẹ nọ. Wẹ wẹ na tọ sẹ nọ. Baba, wẹ sẹ. Osanobua nọ. Ne u gie emwi ne ọ da mwẹ ya fẹẹrẹ. Ne ọ do khian oghọghọ. Wẹ sẹ avba. Wẹ sẹ avba. Wẹ sẹ. Ya kha ya. Emwi ọkpa ne ọ ghi kẹ. Uhunmwu na, u wa rhie ẹkan ye church ya fẹẹrẹ uhunmwu. Baba, ọnii a lọghọ, ọnii a lọghọ, ọnii a lọghọ, ọnii a lọghọ. Ii, biẹ ghẹ ya wọ ni hẹ. Wọ ghi rẹn. Ẹ o, ah? Do ma rẹn vbene u ya rhie ẹkan ye church ya uhunmwu wẹ, wọ ghi rẹn. Oko, wẹ mwẹ, wẹ nọ sa. Wẹ wa, a mwẹ nọ tọmọ tie. Wẹ mwẹ emwi ne u han sẹtin ru, na miẹn wẹ u de rhie emwi kan vbe church ya. Emwi ọkpa ẹdẹdẹ ghi rrọọ ne uwa rhie emwi na ba, rhie ya rhie kan iran hu. Ọ vba sẹ igho ni wa rere, wa rere. Wa, u lu ẹre rre. Baba, ọghe Jesu, anointing ọ ye. Ọnii vbe khu dẹn, ọ ye vbe dia agbọn nẹ. Ẹ, una ya mwẹ gba agbọn mwẹ si. A ma wa dia ba. Wẹ gha ka udẹn vba, khian ke udẹn vba rrọọ ya kugbe ne uwẹ gha. Ọ ya fa o, a rẹn nọ rrọọ. Rhie ẹre kan iran ya o. Ẹ ladian vbọ, ẹ ladian vbọ. I bẹghe kọlọ ẹre nẹ. Ma vbe guan. A ma ye odẹ miẹn. Ọ na, na ma ya yin họ. Ọ na mu unu ta na. Vbene ọ khu emwi na yi. Vbene a mẹ gbẹ wẹ. A ma yo, do gbe la di wẹ guan o. Ọ na kere ni a ma yin owa. Madam, u mẹ vbe Ọ na sẹ mwẹ nọ do amiẹn. Ọ sẹ nọ do amiẹn ọnii, ẹmwẹ uyinmwẹ, ọ ma ma ẹmwẹ owa. Ẹ gua, ọ ku na do amiẹn. Ọ na yọ wẹ lele tọ. Ah, madam, madam, ẹ wẹ na do amiẹn. Ọ wẹ na do amiẹn. I ti ghi mwẹ wẹ, igho wa. Ọ wa vbe dia de nọ do wẹ nọ mwẹ owa. Ya. I mwẹ wẹ go. Ya ma gbalọ wẹ ma ni wa kẹkẹ vbe dia na mẹ mu wa to na. Ah, a ma yo. Ọ do yọ wẹ de. Eri a ma ru wa. A tọ. Mẹ la le du wẹ ro gẹ. Wẹ mo yan, a ma ye mo yan. Mẹ ti si wẹ ma guguan. Eh? A ke ne ọ wu na lẹ di nọ kẹkẹ. Mẹ ti si, mẹ ti si, mẹ ti si ma guguan. A useless. Eh? Era ni ju. A ma yo. Ya kuma wẹ ghe. Koko na guan. Mẹ na gu mẹ useless. Koko na guan. U na gu mẹ useless. Koko na guan. Ya ka ma lu ki. Ẹ, bo ya fẹ aro. Wa ye. A ma yo, koko na guan. Let me teach you. Wẹ fi woman ni, wẹ fi, a ma yo, wẹ fi ọkpa. A ma yo, a ma yo, wẹ fi woman. A ma yo, wẹ fi ọkpa ni. A ma yo, wẹ fi ọkpa ni. Ma yo, wẹ fi ọkpa ni. Ma yo, ma yo, wẹ fi ọkpa. Ma yo, wẹ fi ọkpa. Ma yo, wẹ mu ọkpa ni. Wẹ mu ọkpa ni. Wa yo, wa yo, ma yo. Praise the Lord, everybody. Amen. Clap for Jesus Christ. I said clap for Jesus. Amen, amen. Today, Ẹdẹ nẹ. We are going to experience another type of anointing day. Emwi ughan ni ma ma ka vbe, e ma khian vbe ẹdẹ nẹ na, nọ ẹdẹ ọghe a yo zọ wa hu. Praise the Lord, somebody. Hallelujah. I said today, we are going to experience a special type of anointing. Ọ wẹ ẹdẹ nẹ na, ma gha do rẹn emwi eso ni ma ma ka vbe, nọ ẹdẹ kpataki, ọghe a yo zọ wa hu. The book of Exodus 30, Exodus, uwẹ 30. Verse 31. Uviẹn 30 yan 30. Read for me. And thou shalt speak unto the children of Israel. And thou shalt speak unto the children of Israel. Saying, Saying, This shall be an holy anointing oil. Hu mama yankaranda okora. This shall be anointing oil. Unto me. Emwi ọghe Jesu Kristi, go unto me. Unto me throughout your generation. Unto me, oh mama yankaranda. Praise the Lord. Hallelujah. Okora. Did you hear what Jesus had just said in that holy book? Wẹ rhe na ta nian vbe uwu ebe ne ọ wanrẹn na. Mama yorondo ko sheke. Praise the Lord. Hallelujah. We are going to experience this anointing now. Ọ wẹ, ima khian suẹn nian, ima do rẹn vbene ẹdẹ ni khian ye, ẹdẹ ọghe a yo zọ wa hu ni vbene ọ khian. This special anointing oil. Ọ wẹ, o na, ọghe, a ya, o na. nọ wan na. Was sent to me. A gie bu ima gha dee, a rhie ẹre rre kurhu. By somebody. Ọmwa ni. Adam Ferguson. Ne a tie Adam Ferguson. Who based in United States of America. North America. Mama Yanka Kora. Praise the Lord, somebody. Hallelujah. You are going to experience that anointing hour now. Ọna nian vbene a ya zẹ ọmwa ru, ẹ wa khian ghe vbe ẹdẹ nẹ. You are going to see it now. Ma miẹn nian vbene ọ khian ye. Marondo shekere. Praise the Lord. Hallelujah. I gha kpọnmwẹ o, Baba, I gha ro o. Go on. I gha kpọnmwẹ o, Baba. Hallelujah. Yes. Hallelujah. I gha ro wẹ o. Praise the Lord, somebody. Hallelujah. I gha ro wẹ o. Hallelujah. Oh, be blessed in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Ọ gha rre gha yọn o, I gha sinmwi odẹ rẹ mwẹ o. Ọ gha rre gha yọn, I gha sinmwi odẹ rẹ mwẹ o. Ee, ọ gha rre gha yọn, I gha sinmwi odẹ ye mwẹ o. Ọ gha rre gha yọn, Boliẹkẹ, do. Domo. Ee, lare ko. Lare gu wẹ guan. Te u gha ma. Ẹgbe Oliẹkẹ ne ọ biẹ asọn. Aro wẹ rẹn ọmọ na nẹ, te iyeke wẹ gha vbe rẹn ẹn sota. Isẹ. U ghi miẹn sẹ ọmọ na kua yeye. Isẹ. Vbe lita ẹre ọ khian ye rhunmwuda ọ gha kha, ọ gue gue, ọ vbe kue yọ. Boliẹkẹ gualọ igho kherhe mwẹ ya degbe yi. Epa, vbene I wa mudia ma, igho rhọkpa ẹdẹ gue mwẹ ye. Ẹ? I ma di igho rhọkpa yi mọ. Eo, u ma ho ne I fian egbe mwẹ na nuẹn. Lare, ẹkpa vberriọ, gọe, gọe owẹ mwẹ na na. Ne ọ ye vbe dida ne ọ dẹ mwẹ kpe yi wan ni ghẹ, ọ gha rre gha yọn, I ya sinmwi odẹ ra mwẹ. Do de evba kan mwẹ na, ne ọ ye evba bakpa ni okorriọ ọmwa ya gbe ugbo. U ma ho ne I fian egbe nuẹn, eo. Ogbe ma ogie wa, u ma vbe ne egbe da mwẹ ọsiẹ. Ghẹ khian, baba ọ la wẹ gbe. Ivbabọ, u mudia ni ba kọn mu wẹ, enu ya ni na nuẹn, irẹn ọ khian wẹ vbe ne u ma na rhie igho mẹ. Isẹrriọ wẹ baba rhunmwuda ọkpa ne ọ rre wẹ ko. Isẹrriọ wẹ baba na, ọ gha rre gha yọn. Wa ghe mama o, wa ghe mama kpa, wa ghe mama kpa o, ikpia gbọnọ ẹvbo. Wa ghe mama o, wa ghe mama kpa o, wa ghe mama o, ikpia gbọnọ. Oko, wa ye dada emwi ne agbọn ru o, a ghi ye kọ wẹ o. A wa ki yọ lọtọ, ẹdẹ ne iran gha lẹ emwa la owa, ẹdẹ ne iran gha lọ mwẹ emwi, uwẹ nọ ghi khuẹ, rhunmwuda ma yi ghẹ rhie vbe iye iran bọ wa rhe egbe na ọ khian. Oko, a wa ki rọ na. Madam, ya mẹ nọ, I khian khuẹ, mẹ nọ, I khian khuẹ. Mayo, wa wa kiri ọkpa rẹ agbọn na wa gbọnọ asi. Ha? Ẹ i ka gba fi ọwọ yẹn go. A nẹ emwi ne a ya mu wa wa Mayo. Di khian khuẹ, ọni nọ ne u aro vbe ẹmwẹ. Uwẹ dẹ. Mayo. Do rhie igho mwẹ. Eke ne a na miẹn ovbi ọmwa, evba na rrie. Uki gba ni do rhie igho mwẹ, Mayo. Na lele, a mama. A khama uwu mẹ ma ru uki gba nia. Iran khama uwu mẹ ma ru uki gba nia. Iran ghi mwẹ wẹ gho. Mẹ gbe igho vberriọ, ne I khama wẹ. Levba sẹ evba. Iwinna rẹrẹ, iwinna ye otọ vbe store. I ma vbe nọ dẹ. A ghi rẹn do wẹ ya kha ku do ko yọ vbe store. Ba mwẹ igho. Agiẹ. Vbe a mu nuẹn khian? Vbe a mu nuẹn khian? Tẹmẹ gu ya gu. Wẹ lare, u gha rẹn gu igho mẹ, u rẹ emwi, u kpa owa na nọ. I gha kpa. U da ima yi gẹrẹ vbe iju ẹbọ owa na. I gha kpa, eni ọ vbe ghi dia. Wọ gba yan. U miẹn. Nene owa vbe yamayama na, wẹ ya yo na. Owẹ, wọ ri ẹvbo. Unu wẹ bọ. Unu bọ ma yọ. Unu bọ ma yọ. Ma yọ wa ni mẹ bọ. Wa do ayọ. Wa ni mẹ bọ, wa ni. Ma bọ wa ri ẹvbo ku. Unu bọ ma yọ. Wa bọ su wẹ. Unu bọ. Unu bọ. Wa wu. Unu bọ. Unu bọ ma yọ. Wẹ bọ. Ya kia o Mario. Wa wa mi wu, wa na ma bọ ri ẹvbo ku. Ma bọ wa. Ma yọ. Mẹ wẹ fana. Ma yọ. Akia. Te ku egi mu ẹ. Wẹ nu ade. Wẹ nu ade. Igho ni wa u ya rre police gun mẹ, I ghi ya yeye. Ọma. Wa. Uwa. I ghi ya. Uwa ma. Ya, ya. Uwa. Ya fi ẹmwẹ. Agbela lady. Ya fi ẹmwẹ. Ẹdẹbiri nọ wẹ ya vbe ugbo. Ẹdẹbiri nọ wẹ ya vbe ugbo. Ọ gha yan gha yi unu iran ghẹ khọe vbenian, vbenian, vbenian. Mẹ te, gọe, Ojodo, guọghọ emwi ne I gha wa fẹfẹfẹ, I ghi yuẹ rrọọ, I ghi yuẹ rre emwi ne I dẹlẹ ye owa. Gọe, ese ne ọ wẹ ne imẹ gha winna kain kain, ọ ka gbe mwẹ nẹ, rhunmwuda, vbene imẹ wẹ mwẹ kain kain na, erriọ vbe wẹ mwẹ mwẹ, te ima eva, te ima ye egbe ku. Gọe, ima vbe kain kain ye egbe ku vberriọ nẹ. Ese ne igho na wẹ ne I ghẹ vbe ọ ka gbe mwẹ wa nẹ, ima eva ma gha ye egbe ku. Mẹ ne Ẹdẹbiri nọ wẹ ya vbe ugbo. Mẹ ne Ẹdẹbiri ne pọmpu ne ọ ye okhuo vbe egbe ikẹkẹ ne ọ ye kain kain ku, ne kain kain vbe ya ku. Ese ne ọ wẹ ne I ghẹ wan yan wẹ ne ọ gbe mwẹ wa. Mẹ dia agbọn vbe arria vbe, I de vbe arria ne ọ vbe kẹ. Vbe ọre I gha wu, I la igho dee. Ne obọ evbare ọ suẹn gha ya ku vbenian ne ọ ya dẹlẹ emwi ne ọ khọnrẹn. Mẹ ọ ya kpitan, mẹ ne Ẹdẹbiri ne pọmpu ne ọ ye okhuo vbe egbe ikẹkẹ, mẹ ọ ya kpitan wẹ, okpia ne ẹ sẹtin gbe ọvbokhan rẹn, ọ khian gu ọvbokhan rẹn guan. Ọ kha ye ẹbọ rre ovbi emwa ni rre owa hia fẹfẹfẹ kevbe egbe ẹre. Ọ khian tie ẹbọ ne ọvbokhan rẹn wẹ, uhunmwu ima rhọkpa rhọkpa, uhunmwu ima rhọkpa rhọkpa ẹ ma vbe owa na rẹ na. Ma dẹghẹ ẹre ne ekhue mu. Gọe, vbene ọ kha mwẹ gualọ igho ne ọ khian ya ghọghọ egie, erriọ ovbi ogue gualọ igho ne ọ ya wọn kain kain rhunmwuda, u gha wọn kain kain guẹn sẹ nẹ, ogue gia ghi zẹ. Irẹn na vbo, gọe, I ka tama uwa, wa ghẹ ya kie window na ye otọ o. Gọe, I gha mu obu aro ye owa mwẹ na nẹ, I gha mu obu aro ye owa mwẹ na nẹ, ikpẹn ẹkpo isẹn ne uwa ra, ọ khian ẹkpo igbe. Gọe, ẹdẹ ne iran gha lẹ emwa nẹ gọe, rhunmwuda te do obọ owa mwẹ na, mwẹ rhọkpa ma rẹn. Uyinmwẹ ne uwa yin na, ọ ye vbe lẹ itan ni kpe wẹ, okpia ne ẹ sẹtin gbe ọvbokhan rẹn, ọ khian tie ẹbọ nẹ, ọ wu uhunmwu ima rhọkpa rhọkpa ẹ ma vbe owa na rẹ na. Ee, I gha wọn nẹ gha mose o, ovbi iye mwẹ. I gha yo ni vbe rre, ee, I gha wọn nẹ gha mose o, ovbi iye. Ogue gie mwẹ zẹ o, iye gie nẹ. Ee, I gha wọn nẹ gha guẹ, wa do tama mwẹ. I miẹn ọmwa ne ọ dọlegbe tama mwẹ ne I ghẹ wọn kain kain rhunmwuda vbene ọmwa ye ọmwa, erriọ a ye. Ma vbe kain kain ọkpa ma eva khin, I gha wọn nẹ ima eva ye egbe ku rhunmwuda mọ Ẹdẹbiri ne pọmpu ne ọ ye okhuo vbe egbe ikẹkẹ. E pọmpu ne ọ ye okhuo vbe egbe ikẹkẹ, ọ wa si yọ fuẹ fuẹ vbenian na, ọ fuẹ fuẹ vbenian na. Gọe do tama mwẹ wẹ, ghẹ i wọn. Etẹn wa bokhian. Praise the Lord. Etẹn, wa na, ọ i ka dalẹ ne ọ de church na yi. I te oghe a? Praise the Lord again. Etẹn, alaghodaro ne ọ rre church na, ẹ i ma hia gualọ. An elder, ọ vbe ma ni ka dalẹ yi na. Ọmwa ghi didi, ọ ghi rhie 5 naira, ọ rhie ye ọkpan, ọ ghe Osanobua, egbe vberriọ khẹke a. Emwi ne egbe imẹ zin ke erhunmwu ke ya, I vbe owa vbe odẹ. Irẹn emwi ne I miẹn ba ẹre. Ọmwa ne evbiẹ rre ẹvbo ebo ma vbo? Ẹhẹn, owẹ rre ẹvbo ebo. Ọ ma he gie rre wẹ police mu irẹn. Ọ gha he gie rre kherriọ. Rhunmwuda emwi ne imẹ miẹn vbe uwu egbe, ẹ i na ta na. Emwi owa gie uhunmwu rre. Iran rhie igho rrie owa. Iran gie uhunmwu rrie owa. Vbe a i na miẹn ọse gbe igho ẹre ne a da wan dọghẹ uhunmwu. Emwi ne imẹ wẹ imẹ ta na khin. Emwi ne I wẹ ne I ta na khin, sister. Mẹ ne pastor, ra e pastor ke pastor ne ọ ghi rre odiẹn ẹvbo na nẹ. Ne a khu vbe eke ne a na fian dollar, euro, ẹrọ. A ma khu imẹ vbe eke ne a na fian pounds. Osanobua wa vbe ta wẹ pastor. Ọ khẹke ne ọ fian pounds and dollars. Ugbẹn vbe erhunmwu mwẹ sẹtin sẹ ẹvbo ebo, ọ ma khẹke ne igho mwẹ na, ọ mwẹ vbe si igho ne ọ rrọọ. Praise the Lord, somebody. Hallelujah. Igho ni gha rre mẹ wa eke ne a na fian. A ghi rhie the raw one gu mwẹ tobọ mwẹ a fian. Praise the Lord, somebody. Hallelujah. I want to touch that euro with my anointing finger. I want to touch that dollar and pounds. Praise the Lord. Yekerombodo shekerema. Ọkọnra, I said I want to touch that dollar. Praise the Lord, somebody. Hallelujah. Osanobua rhie egbe ma mwẹ vbe imina. Ọ ke ye ne ohu mwẹ kherhe. Imẹ i ta na nian. Wa la wowo. E 5 naira ni Osanobua wẹ na fi ẹre werriẹ. Ke 50 naira or 500 naira. Any zero ne u ye te viọ yọ iyeke. It's okay. Praise the Lord. Hallelujah. Vbe ọ ya mwẹ tọ nana? Emwa ni yin ọnọ rrọọ, edanmwẹ dee in the name of Jesus Christ. Edanmwẹ dee o. Rebuke. Edanmwẹ nọ dee. Eso gha khian uke. Eso gha rhua o. Eso gha ye uhe kpolo khian vbe otọ rhunmwuda iyẹn ehọ. Praise the Lord, somebody. Hallelujah. Thank you very much. A ghi fi werriẹ in the name of Jesus. Mayanka shere. Talk to God. Wa tobọ uwa na unu ya. Ẹdẹbiri nọ wẹ ya vbe ugbo. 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 Wa sunu. Iran ododo. Iza emwi rhọkpa, ododo rre owa. Mẹ iran fian ma te fian mwẹ, a ya fian ma gbe wan. Okhuo ni vbo? Sister, ne ọ da dẹ ọghe ikpa, ọ wẹ irẹn rhie ehe. Ẹ i na wẹ vbe lottery kpa ne ọ rhie panti ọkpa ye otọ. Ọ ma zẹ ye, ọ ma rhie panti ye otọ. Ne ọ rhie panti ye otọ? Panti okhuo. Ivbi erha mwẹ. Uwẹ vbe ye panti okhuo vbo? Ẹ vbe lẹ ẹmwẹ ye mwẹ nọ, I na wẹ vbe lọ na rhie ehe ni, ne ọ rhie panti ẹre ye otọ. Ẹmwẹ ọnrẹn gha vbe da mwẹ, ẹmwẹ ọnrẹn na vbe fian mwẹ, I rhie panti ẹre ne I ya kan ihue. I vbe ya kan ẹre, orhiọn mwẹ mieke na rhie otọ, ọ ma zẹ yọ mwẹ re. Dade na I gie yi vbọ na na, ah. E panti okhuo, u ya kan, u ya kan. Ẹ, orhiọn mwẹ vbe rhie otọ. Ọ ya mwẹ viọ enegbe mwẹ ma sisa. Ẹ, ode ne ọ ghi si ọghe ogie ẹvbo na. Ẹdẹbi, wa ye ogie gbe wọn. Eh, that pastor, you know, me pastor. I finish nẹ, I call you. But iran kpe egbe uwẹ. Iwa wẹ mẹ, ni kesi ma, ni si ma na sin. Egbe wẹ mẹ. Ma, mi ata. Number 9. Ah, you see, but everybody. Huh? Te pastor mẹ. Mo number 9. Go number 9. Iye ya ni kẹnu do ba si. Te pe mẹ te pa. Number 9. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Wẹ nọ. Eh. Mẹ wẹ ya ru ẹghe baba baba vbe lẹ wo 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 sasẹ. Te pa. Number 9. Ghe mẹ wa. Ọnise palẹ. Ọnise. Te pa. Te pa. Pastor. Epa, wẹ nọ. Eh. Wẹ ma epa. Ghẹ yọ e. What's wrong with you? Number 9. Wẹ ma epa, wẹ ma epa. Epa, mo number 9, mẹ nọ. Unu ẹnọ kẹkẹ ni. Unu ẹnọ kẹkẹ ni. Ẹ jọ be try no understand. Just look at it. Why I talk about it? If you know why me wa do me, go on. Wa tota. I want to see you perfect. Sorry, sorry, sir. Wa tota, wa tota. Mẹ nọ David, ne pọmpu nọ ye okhuo vbe egbe kẹkẹ. Mẹ nọ, mẹ ọkpa vbe nọ, ma ma egba vbe eva. You see now? Ẹ o, lare o, ẹ, lare o. Ẹ o, iran ya ni wa eve yi va ẹre ni, wẹ iran ya mudia khẹ na o. The work of God. See. Huh? Yeah. Ẹ o, iran ni a gele vbe aro ni ye wọ ọmọ Osanobua vbe. Yeah. Owa ne gẹdẹgbẹ wẹ i wa vbe ye na o. Owa ne ọ khẹke ne a yi, ọ mwẹ Osanobua, owa ni mose mose ne ọ ye vbe okẹ ẹre o, ẹ ovbi Osanobua dia. Ẹ ọghe mila ne ọ rrọọ ibu. Ọ ma David ne ọ wẹ ya vbe ugbo mẹ nọ ire nẹ. Ọbokhian Osanobua nọ deba. Ẹ gualọ igho die mẹ. Imẹ te vbe da vbe, at least, da vbe te vbe. Ẹ ugbamuki, ugbamuki ya dee. Ugbamuki ya dee. But ọna too much na, at least, dede wẹ vbe rre dede, ọ ma vbe sẹ, ne date ọghe na. I Canada rre emwa na, a ghe dee. Du gha rhie igho mẹ, rhie igho mẹ. Ẹghẹ ne uwẹ na gu ima gbe nẹ ye emọ mila, wẹ emọ, I will give you. Du gha rhie igho mẹ, ebi ẹghẹ nẹ. Debbie. Wẹ wa vbe ghe o. Ẹvbo ne imẹ wẹ igbunu yi wẹ Debbie. Ẹn, ọ ma. A deghẹ u di nẹ rrie owa wẹ nọ, vbe uwẹ gbinna ye emọ mila. This is the house of God, please, la o. Ọ ma nian. Tie mwẹ ba, rhie igho mẹ. Epa, but at least. Rhie igho mẹ a rrie owa. La o, emwi ni, eni ni u ta ni, I rhie band ẹre nẹ, I kẹ nẹ emwa na. Sokpan, uwẹ. La o, mudia. Ẹ, yere o. I will give you. Just yere. So, just have that. That is 500 naira. That is naira. We just, that is 500 naira now. Ẹ wo ebi ẹghan nẹ, ọna i ghi gba. Eh? Ọna gba ebi ẹghan nẹ. Ẹ kpe ba vbe ugbẹn mwẹ na. 80 naira nọ, ọgọ ọkpa, ọgẹ kankan. Is it not 80 naira? Ne uwẹ mu ye ẹkpo ni na ba. Ebi ẹghan na ma zighe school and more. Miẹn ne u rhie ba, akhuẹ do rhie. Di nọ ni. Du ma na rhie. U ma na rhie mẹ ya tama ẹvbo ya vbe sunu o. Mẹ ne u vbe ya mẹ. When just, this another 500 naira note. Wa rhie ba ẹ, see. Ene igho na khin. Wẹ ko manage that, that is, wa da yi sẹ ni biẹ ka na ya san ẹkpo wẹ. Ẹ, wa viọ eya ne ọ guẹ ni mẹ, ọgbamu ki ya de do rriọ vbe. Wẹ. Wa viọ eya ne ọ guẹ mẹ. Eya. De igbama, de nọ. U ma gbọma. Osẹ mu mi la wẹ ha na. Ẹ, viọ eya mẹ ọgbamu ki. Understand, this is the house of. Do ma rhie mẹ, because viọ eya mẹ ọgbamu ki do rriọ vbe. Ọ ma. Ẹ, wian do vba, de ne iran tie rre vbe Bible. Ẹ, my house is school. Ẹ, ọna ma vbenian na. Wa vbe lu ekhọe Osanobua ne u viọ mẹ. Ẹ, ọna zẹ mwẹ ne osu gbamu ki. Cannot just be empty like this. Number 9. Number 9. Come on, get back and keep quiet, my friend. Iye uwa vbe ọre guia. My boy, but, ẹ o na. Ẹ o, ẹ o, diegbe. Ọna mu mwẹ zẹ. Iya guẹ, ya rre vbe ugbamu. Ọni, ẹ o, iro wa ya travel na. Ya rre vbe ugbamu ki. Ẹ o, diegbe nẹ, ya rre vbe ugbamu ki o. Iro wa ya travel. Ẹ o, tu khian travel rhie ne iran rhie khẹ mwẹ. Rhie ne Abulusi rhie khẹ mwẹ. Okay. Ẹ wẹ la ba na. La wa, la wa. La wa nu khian mu. Go sit down, my friend. Pastor, mi ọẹn. Ya, ẹ o, rhie igho ne iran rhie khẹ mwẹ o. Rhie ne iran rhie khẹ mwẹ o. Ẹfe nọmọ. Ẹfe nọmọ. Ẹfe nọmọ. Uwẹ wẹ, orhuọmwẹ da biẹ. Ẹ i na wẹ I miẹn emwi ne iran ru ne orhuọmwẹ rhunmwuda I mwẹ usugi igho ne iran ka mu nẹ. Ẹdẹ ya kpitan wẹ a ma miẹn emwi ru lele orhuọmwa. Uwu soli ghi a wẹ lele. Ẹ i na wẹ emwi yọ na yọ gba ni iran wa. Biri, biri, biri. Iran yọ gba yi iran wa ne owa ya vọn rhunmwuda ọmọ ni. Ne iran da biẹ ne ọ mose egbe, ọ ghi khọ mwẹ. Wa wu imọ nẹ kuẹ ẹre, ovbi mwẹ o. Mudia ne ọ rre egbe. Ọna emwi, ọ vbe rhirhi egbe, ọ vbe rhirhi egbe ne uwẹ. Iya! De vbene I gha yi gba sẹ owa ya vọn, ọ ya mwẹ wẹ vberriọ, I ma ọnii do yo nọ sinu. Amẹ, amẹ rọ. Ibabọ la. Ọ wẹ wa. Amẹ wa rọ. Ẹfe ugiẹ mwẹ, ọ khian mwẹ. Ẹ ti giẹ wẹ. Ibabọ la wẹ gbe ni na mudia ke wẹ ma nọ. Ẹko. Ya yọ gba ne orhuọnmwẹ, ibabọ la ugiẹ. Vivi. Biri, gọ e bọbu ne ọ yọ khuo vbe egbe kẹkẹ. Ọ wa owa mwẹ ka si yọ, ọ wẹ mwẹ nian, ifuẹ, ifuẹ. Gọ efe nọmọ, gọ efe nọmọ, ya yọ gba ne orhuọnmwẹ o. Ẹdẹ biri ne okhuo, ebọbu ne ọ ye okhuo vbe egbe kẹkẹ. Ọ fẹ, ifẹ, ifẹ, ẹbe nẹ o. Ya yọ gba ne orhuọnmwẹ o. Number 15. Ẹ ma nọ. Ma wa mu ẹ la wo. Ma mu. Pastor, you know what I mean? You were here. My sister, my sister, my sister, my sister. Dọmọ, pastor. Uwa. Dọmọ. Wa pay registration fee. Ma pay ne Bible ma ke la wa. Are you sure? But wẹ a ye ọtẹn do a ye vbe na nẹ? E Bible na ye. E Japan ọtẹn mwẹ na gina ọtẹn mwẹ wẹ, ọtẹn mwẹ ye miẹn, ne na tule mu a de na. Okay, okay. Mudia, wa wo ye? Japan. Come on, sit down. Come on. Come on, sir. No, no, let you. Dọmọ. Above now. Dọmọ, sir. Dọmọ. So, then tu gele ro wa, wa. Egbe wa kpọ mwẹ. But mẹ na hẹ vbe khin na ẹ. Wa ye rere gbe, you know. Dọmọ. Ihọn, dọmọ, sir. Saba zẹ ghẹ do ba mẹ. Dọmọ, sir. A wẹ tu wẹ ro wa. E case na gha serious sẹ yan. Egbe ma kpọ mwẹ. You see? Dọmọ. A gha gba ọghẹ nẹ. Deghẹ na ye mu egbe na nẹ, Jesu Kristi na mu na nẹ. The money no are the servant of God is going to be 500,000 naira. Epe problem rọ ni igho nẹ, ọhọn ne gha 1 million, problem rọ, sọfọ nu gba ọghẹ la gogo. Eh? E do te ka je la gogo. Osanobua khian winna iwinna nian, in the name of Jesus. Amen. Mama yekeranda shekere. Woo! Thank you, Jesus. Osanobua nọ kiẹdẹ, ma roko shereke. Ọkọnra, in the name of Jesus. My Lord, you said, by your name every knee shall bow. In the name of Jesus. Amen. Ẹtikẹti ne ọ ya ghi uke, ne ọ ya ghi ne ọ ma enegbe, ne ọ ya ghi ne bubuayi, ne ọ ya ghi ne ọ yu ekpelotọ. Out in the name of Jesus. Amen. I command you loose. Ọdọ mama ye kere kikiri ọkọnra. Kẹsẹmẹrẹ dọye, kọkọmẹ dọye, robiọ dọye. Out, robo jam, robo scatter. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Jesus. Loose. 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 Loose in Jesus' name. Loose. Amọ nana rẹ, ọtọn wọ khin. Ọtọn ni. Wọ na o mu ikpin na gbe. Kẹkẹ nẹ nunu. Ẹ ikpin. Pastor, wa na te mwẹ ikpin ẹ, iye mwẹ na ghi ikpin a. Wọ mu ikpin na gbe. Ita eva wẹ na ya se ma bu. Ẹ ikpin. Owó ikpin, owó ikpin, owó ikpin, wọ te mwẹ ikpin. Wọ te mwẹ ikpin. Shut up in Jesus' name. Amen. Ọma, wa mudia. Wa mudia for next healing. Owẹ ma mudia, wẹ ma vbe type am. Mudia for the next healing in Jesus' name. Next healing. Ah, wa, wa, wa. Come for the next healing in Jesus' name. Ah, wa, wa. Mama, mama. Uwẹ ni mo lọ. In Jesus' name. Pastor, pastor, pastor. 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 1 million. Sister. Sister. Come here. Thank you, Father. Thank you, Father. Miracle. Miracle. Thank you, Father. Miracle. Thank you, Father. Pastor, pastor, pastor. Thank you. 1 million. 1 million. 1 million. 1 million. Pastor. Ìwọ wọ, ìwọ na gbọn ya na, ìwọ asa nẹ, ìwọ wẹ ba. Wẹ bọ. Wẹ bọ. Wa ka mọ tu. Wẹ mi ọmwa ni sago eva ohun nẹ. Uho nẹ, ọkhua ẹgbo ẹ nọ. Ọkhua ẹgbo o. Pastor. Pastor, ọkhua ẹgbo o. Wẹ nọ twenty go men in Jesus' name. Ọkhua ẹgbo o. Uho nẹ, fanu kun de yo. Uho nẹ, ọkhua ẹgbo. Imẹ ghi jẹ. Isago nẹ bọ wẹ. Igbo ẹ. Isago nẹ bọ wẹ. Wọ ọdẹ ẹgbẹ ya duke. Ọkhua ẹlẹnu. Ogun la. Emwa ni lahọ, ẹ vbe gui ẹzọ mwẹ. Ne iye vbe dian wa vbe sẹ mwẹ. Ma miẹn owa eva na, wẹ mu yan eva. Ne ọ kotọ nọ, owa otọ nọ rrọọ. Tenant ni wa viọ ye evba. Ọ ye ka wa do ha ne iran wa viọ ye evba. Emwi ọkpa bọkpa wa fe ya khọn. Ọkpa rrọọ ne ọ wa zin udan vbọ ne ọ wa koko vbọ, a ma jo. A ma jo ni. Ugbe mwẹ ota, ugbe mwẹ owiẹ, ugbe mwẹ ọhọn, ota ọhọn owiẹ. I ghe ma sẹtin na do e police muẹn. E police wẹ a na mu ẹzọ na mu la court. Iran wẹ wẹ Osa ne ọ mwẹ osu kpọkpa, wẹ ne ọ fẹko a mwẹ etune, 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 etune. Ọni ma da mwẹ gie eva mwẹ, ne ọ i wa sẹ ya. Wẹ iran wa rhie uki ehan ne uki ehan o. Vbene u ta. Ọ ya fẹko gualọ uwa vbene a na vbe ya kọbọ. Erriọ imẹ gbe vberriọ a? Erriọ tenant le ye vbe owa vba, erriọ lọghọ na khu uwa. Danmwehọ, danmwehọ, ogieva mwẹ, egbe vbe balọ uwẹ gbe. Ọmọ te mwẹ zẹ, police wẹ ne zẹ ya fo. U talọ ma ne ọ sẹ wẹ sẹ, u vbe do talọ ma, at least u vbe do talọ ma ọ sẹ wẹ, ne u vbe wẹ mu ẹvbo. Ọmọ ghe pastor ni a ya gie ọghe pastor kpa ma wẹ, u bu a khian. Pastor. Pastor. Ọni a khian ogieva mwẹ. Wa sẹ ne pastor, a vbe pastor. Ẹ o, na je vberriọ, ọnọna. Je evba ni ghe, ya gie ma wẹ. Ọna je vberriọ. I gha gie ma wẹ, a rhie address nuẹn ne a khian. Sẹ evba ni tama mẹ gie wẹ rre. Ọ winna. Ọ sẹ te wa zọ mẹ. Na zẹ wa zọ owẹ kha. Ọ wẹ nọ ma gie na kpa, gie na wu. This one we kpa. Ọ ju ukhiọ evba, abi uwẹ mu bọ ya bọ. Ọ ha musa nẹ. Ah, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ya gie vbe pastor ni ma wẹ. Ah, ọna na wẹ na mu ẹmwẹ. Usọ wa vbe wa le mẹ nu le mẹ ba, at least ọsẹ ma gba kike kparia wẹ bu vbe rre vbe godo gualọ. Ni dia yan guẹ, ni dia yan guẹ ghẹ. Sẹ ma nu a e. Hey! Landlady. Agege. Landlady. Hey, yakpa o. Hey, hey, igba. Hey, yakpa. Yakpa o. Hey! Bota madam. Come. Wẹ mẹ wa vbe Rita ke gbe. Ọ te wẹ Rita ke. Rita wẹ. Iye ọkpa ma ye vbe ẹvbo ebo, dọ gie mwẹ uhunmwu guẹ. Rita wẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Ọ rre emwi mẹ rrie guẹ. Emwa khẹ mwẹ vbe uwu imọto vbe odọ mwẹ, kene wa họ vbe ne I giẹgiẹ, I giẹgiẹ rre nọ. Rita wẹ wẹ rre. Okay. Emwa khẹ mwẹ. Lale wo wa. Mẹ vbe ori mẹ te kha ya gi uhunmwu gie na te ya call na. Okay. Call, call. Zẹgiẹ, emwa khẹ mwẹ vbe uwu imọto. Ẹse. Owu uwa na vbe lọghọ na. Ọye, ọ ma easy, ọ wẹ dọnọ. Tota, tota gun ẹre yan guẹ, tota. Igho ne ọ wẹ viọ rre, ne ọ wẹ yabọ wa khẹ viọ ladian. Zẹgiẹ, wetin me talk? Zẹgiẹ, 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 ma khẹ viọ ba. Ọna i khin. Ọfun nọ, iya, iya ni wa mẹ nẹ. Ẹ o, ne I ye ka dọ na yi nẹ. Ọ ghẹ ẹvbo ebo ne ọ rọ viọ ladian. Ẹvbo ebo. I ghẹ ẹvbo ebo ne ọ rọ viọ ladian. U vbe ti rre, rre ma do kua. Ọ gua rre ọna yi. Igho na ma gba ọkọ ọkpa ọkpa la yin. 5000 euro nọ rhie rre. Iyẹn vbo na? Ẹ, ọ rhie mẹ ban. Mu aro egbe kẹ. Mu aro egbe kẹ. Tida o. Etida rre owa. Tida o. Gie wa rẹn. Come on, ovbi ẹlẹ lotọ ba. Lẹre ivbabọ la wẹ gbe ne uwẹ na kin mwẹ mwẹ, ohọn mwẹ, ohọn mwẹ mu uwa ni biẹka na. Wẹ dẹghe mẹ, wẹ do ye wẹ a ye obọ wẹ ne ọ khẹkhẹ ni, kan ne ọ te mwẹ vbo. Itẹgbẹ, itẹgbẹ, itẹgbẹ. Iye. Lovbiẹ otọ ba. Ẹ, uwẹ tama mwẹ vbene ọ zin. Go e wa gha zẹ mọ ghi zẹ. Ẹ, lovbiẹ. Uwẹ tama mwẹ zin. Lovbiẹ. Iye. Igho ne ọ guẹ vba rhie rre. Ah. Igho ne ọ guẹ vba rhie rre. Ẹ o, ẹ mẹ ne u te gbe mu ba. I, ọ te mwẹ rre ba. Jẹ ladian igho ne ọ guẹ. Ẹ o, mẹ ma bọ imẹ gho. Igho. Go e, 40 naira kpa kẹkẹ wa mwẹ. Iye, wa vbe gọọmenti ẹvbo nọ, I dẹdẹ mwẹ gho 40 naira kpa kẹkẹ nọ. Go, mẹ kpa rẹn, iye wa, iye rhie 200 naira nọ rre owa. Iye na wa wa, 40 naira kpa kẹkẹ na wẹ. Igho na mẹ wa gbọn mwẹ vbe emwi. Iye o, tita, tita o, tita o, tita. Iye. Iye mwẹ. Sisa. Sisa. Avbe gọọmenti rre nẹ o. Sisa. Ọkpa nẹ, ọkpa nẹ. Sisa ọkpa nẹ o. Iye mwẹ o. Iye mwẹ. Kore. Sisa. Sisa. Ifo. Sisa, 40 naira vbe rhie wa ye wẹ ka kekere ye wẹ miẹn mwẹ. Iye ya vbe. Sisa, wẹ. Sisa, wẹ ni go mẹ, sisa. Sister, you don't need to come in. Come in, baby. Sister, don't you go back. Sister, don't you go back. Oh. Sister, but you know, you go back, go back, baby. You may do where they look where they go. Sister, don't you go back. Oh. But you know, you go back, go back, baby. You go down. Oh, you go back, baby. I gha kpọnmwẹ o Baba, o Jesus Christ of Nazareth. Mẹ mu bu wẹ rre o Baba. Osa ne erha mwẹ o dọlẹ da gbọ mwẹ yi. Ne u ghẹ ye o khọ mwẹ. Pastor! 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 Boy, odọ wẹ mẹ de wa de na. Boy, a wo bia mi kun no bia wo de. Emwi na ya wo bia ya hẹ ya da. Yeah, that is true, that is true. Pastor! Yes. Emwi ya yi hẹ da. Yes, emwi na. Ẹhẹ, odọ wẹ mẹ de vbe de na. Vbọ i vbe sunu na? Ẹ o, Pastor, wẹ wẹ. Ọ vbe sunu le eva nẹ ne I vbe ya rrie odọ wẹ sẹ. Emwi rhọkpa i gu mwẹ, ọse mwẹ ọdọ na mẹ vbe odẹ ban. Okay, ọ ghẹ wẹ. Ọ ghi gho, uki, uzọla uzọla ne u rhie mẹ ni. Okay, u te rhunmwuda ẹre, rhunmwuda ẹre tie mwẹ na. Ẹ o, I rrie odọ wẹ ba na. Pastor. Osanobua ne ọ kie ẹdẹ khama mwẹ nẹ wẹ ne I ba emwi na ni. Ọ ghe mọ mi la. My Lord has spoken to me. Ọ ghe mọ mi la na. De ọghe mi la ni wẹ ta, Mister Ẹdẹbiri. Mẹ nọ pọmpu ne ọ yọ okhuo vbe egbe kẹkẹ. Eve de gha fian. Gie fian. I na rin, mẹ a dobọ tota yan igho nian, I na rin, mẹ ne man of God. I ghi vbe ne imẹ khian rhie ne uwẹ ne Ẹdẹbiri. It's a sin. A na miẹn wẹ imẹ do a rhie igho ne uwẹ vbe ya da ayọn ye ya siẹ. Emwi ne uwẹ rhie ne imẹ na igho na nian, ọ ye ne imẹ khian offend Osanobua. Vbene ọ khẹke ya eso wa nẹ, I rebuke this smoke. Ma understand vbene a? Imẹ ke ni rrie. Pastor, guan nẹ. Ẹ o, u rhie mọ mi la, Osanobua ma rebuke ẹ o. U rhie mọ mi, ọma, wa rhie mẹ, u rhie mẹ. Church mwẹ, ọ vuọn nẹ. Sa ghi vbe, a ghi vbe la wa. Iya ye dẹ wẹ ne keke a wẹ sẹ emwi. Pastor. De ve afian Ẹdẹbiri gie fian. Pastor, wa rhie mẹ, u rhie mẹ. I rhie nuẹn. U rhie igho mẹ. Ẹ o. I ghi mwẹ igho nian ya da mẹ, u rhie mẹ. Mẹ na, mẹ ghi vbe mwẹ ọghuẹ na, I mwẹ nian. Ẹvbo ya gha họn. De a gha họn gia họn. De a gha họn gia họn. Wa khian wa suẹn, a rhie ring road, ọ, a rhie vbe atẹ. Ọ ma, Pastor, ma gha vbe gbe. Ẹ, gia vbe gbe. Ne ọ ghẹ gha sẹ tua o, Pastor. Yes, sir. Ọ ma. Pastor. Yes, sir. Ẹ, wẹ wu wẹ rhie igho mẹ. Goe, ẹvbo ya khian họn. Do a ta ya ta. Yes, I bind you. Yes, in the mighty name of Jesus. Ya ta do a ta. Go to hell. Ya ta mẹ ra nọ wu nẹ. Sa go a de yu ọhun. Ọ mi la ni ọ khian gbuẹ. Ọ khian gbuẹ. Ọ khua nọ wẹ. Idiot fellow. Ehun. Manifesto. Biẹ ka na wa emwi ne ọ sunu. E pastor ni, wa ghẹ ye sọsẹ vbe a khae. Ọmwa dan wa nọ ikun ẹwe, a wa ya dọn ye jọ ye ukhun ikpere nọ. Iran wa, ọba gha họn na o. Ọba gha họn na, biẹ, wa rẹn, u da sẹdi mwẹ biẹ ka na. Wa da sẹdi, igho iran na ẹ, Ẹdo ya fẹfẹfẹ khian họn. E pastor, pastor go e. Avbe pastor ni wa ghẹ ye sọsẹ ẹre o. Ikun ẹwe do ye sọsẹ emọ ọmila. Wa họn nian, wa ghẹ ye sọsẹ pastor ni. Ọmwa dan nọ, ọmwa dan, mẹ ne Ẹdẹbiri. Ne wẹ ya vbe ugbo pọmpu ne ọ yọ okhuo vbe egbe kẹkẹ. Pastor winna rhie igho mẹ. But rhie mọ, rhie mọ mi, ole mẹ ti ni wọn nian. Wọn nian, pastor wa ghẹ yo, wọn nian bra ki wẹ. I ya wa na ẹ. Ọtẹn mwẹ họn, I ya na ẹ. Wa ya wẹ pastor, a wa wẹ emwi nian na. A wa wẹ emwi nian na. Epa mẹ, Ẹdẹbiri ne pọmpu ne ọ yọ okhuo vbe egbe kẹkẹ. Ẹdẹbiri ne pọmpu ne ọ yọ okhuo vbe egbe kẹkẹ. Wẹ, vbe ka na wa wẹ pastor, wa wẹ, wa wẹ. Wẹ, wa lele, wa dẹ wẹ pastor, wa wẹ.